jadi robot. Teman, kita bakal ke rumah dulu ya. Dadah. Nah teman-teman, udah di rumah nih. Yeay. Kali ini kita bakal buka ini nih. Nah kan ini udah beli di rumah nih. Jadi sekarang ayo kita unboxing yuk. Jadi ini kayak ada karakternya sama si ininya. Terus ini ada cara-caranya. Terus dan di atasnya kita bisa lihat ya, ada bacaan card yang mode mobilnya dan mode robotnya. Nah sekarang kita bakal buka teman-teman. Tapi sebelum buka, aku pengen please ke kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Ayo kita lihat apa yang terjadi. Nah, jadi ini ada pedangnya. Ini bisa dikebawain ya teman-teman. Nah bisa dikebawain. Terus ini semacam ada tombol. Nanti megangnya gini ya, dia pencet. Nanti mau kartunya maju. Terus ini ada kartunya. Kartunya nggak tahu buat apa. Nah ini bagian utamanya tuh, yaitu mode cardnya. Jadi caranya kalau kalian pengen mode card, terus kan di sini kalau kalian bisa lihat tuh, ada lubang kan. Nah ini dimasukin. Nah udah jadi mode card. Mode cardnya hitam. Terus kalau yang ini teman-teman, nih lihat kan ini ada tanda nonyok ke atas. Ini harus diginiin ke depan nih. Ininya yang dua-duanya ke belakang, ini ke depan nih. Terus yang di bagian ininya tekan. Udah jadi cara mainnya, pertama-tama kalian masukin ininya dulu di bawah. Nah gitu ya. Terus yang kedua, ini kan ada magnet. Di sini juga ada magnet. Di sini. Nah masukin ini. Nanti kayak gini. Tuan, aku ingin berubah. Baik. 1, 2, 3. Jadi robot. Jadi robot teman-teman, lihat. Wow. Karakternya serem teman-teman. Kayak lagi senyum kematian. Tapi kalau di sini putih matanya teman-teman. Kalau di sini matanya merah ya teman-teman ya. Coba sekali lagi teman-teman, tapi kali ini harus yang benar. Kita rakit dulu ya. Nah ini harus gini. Jadi kaki loh, jadi kaki. Ini mount cardnya kalian bisa nonton di RTV ya teman-teman. Lihat. Round 1, fight. Jadi robot. Teman-teman, sebenarnya Anda juga beli, tapi yang bukan yang di X ya, ini kan di X yang gede, ini yang yang lebih kecil. Nah teman-teman, selanjutnya kita bakal nge-review yang punya Anda, tapi di channel Anda. Nah itu dia video dari aku, gimana seru kan? Sampai bertemu lagi di video aku yang lain. Yang paling penting jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.